Ulitaan krus tinawag
nasa mong pinta kasi surong mo nga ni kami daikan namumutan may magsi-asin man virtud, hiling man sa Santa Cruz, ngunit ginawa ni Jesus nasa tuyang para tubos, nasa tuyang para tubos. Sambahon taasin luran ang Santa Cruz na paladan, kita maumayan kan sa tuyang mga helang, kan sa tuyang mga helang. Amen, amen, mahal na Oliban. Amen, sentro na maugman. Amen, daiging sinapalma. Sipres na magaya-gaya, sipres na magaya-gaya. O krus na magkawiwili, krus na sa mong pinta kasi surugon mo nga ni kami daikan namumutan o kahoy nasa among palahay,
tandang masari, nasa langit umiiling, di ka man ang ako kunan ba nahon masakit, kunan ba nahon masakit, sa alin tuktok nin bukid, nin kalbaryo Jesus pinagsakit, ulisan sa lambalakid, ulisan sa lambalakid. O krus na magkawiwilig, krus na sa mong pintakasing, surugon mo nga ni kami, ikaw namumutan mi. Adali na tulad sibo, asalo itindi monyo. Diyos maray na agas ng nagabos mga tugang. Ngunyan daw sa tuyang pupunan ang novena sa mahal na Santa Cruz. Maluhod ang gabos. Sa ngaran ka nama, asin kan aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Gawi nin pagsulsol. Mahamison na Jesus, pinabanal mo ang kahoy kan krus, huli sa pagduta kan sa imong pagkadiyos. Sa krus, sinugasan mo ako kan sa kong mga kasalan, huli kan sa imong banal na dugo. Ngunyan, nagsusulsul ako kan sa kong mga kasalan. Sa tabang kan sa imong grasya, naguhulaw akong totoo, babaklian kuan sa kuyang buhay. Naniniwala kami, nahuli kan sa imong pagkaugay, papatawadon mo kami kan sa mong mga kasalan. Amen. Patara-tara sa enot na aldaw. Pinapatara-tarahan ta ka, o sinanglitan na gayong krus, kaiba kan siyam na koro nin mga angheles, asi nagpapasalamat kami kay Jesucristong kagurangnan, hulita pinagkanigo ka o mahal na Santa Cruz, nataawanin dakulang kaumawan. Ginibo ka niyang trono kan sa iyang Diyos non na kamahalan, tanganing maging kang balaog, asin bulong sa kinaban, na iyo ang nangungurog sa iyang mga gibong nga ngalasan, asin kabayadan kan enot na pagkakasala. Sa imo lugod ang kagalangan, asin kaumawan, ngunyan asin sagkod paman. Amen. Aman niya mo, nayaon sa langit, pabanalonan ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang bot mo sa daganin siring sa langit. An sa mong kakanon sa raaldaw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadan mo kami kan sa mong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang nagkakasala sa muya, asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi gawa kami sa maraot. Amen. Kamurawayan sa Ama, asin sa Aki, asin sa Espiritu Santo,
Siring sa kapinona na singunyan magdanay man, asin sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Pamibi sa gabos na aldaw, o sinanglita na gayong krus, nangungurog sa gabos na kahoy, nagtataonin kagayonan sa tatamnan kan simbahan na nagbabaklay. Ikaan kahadean kan Diyos Ama, sugkod kan Diyos Aki, selyo kan Espiritu Santo. Ikaan kaumawan asin dangog kan Maestro, na pinadupa asin ipinako sa imo. An katibayan kan Dios sa gibong nga ngalasan, an kabuhayan kan mga gadan, kusog nin mga maluya, liwanag nin mga buta, tabang nin mga ilo, kalasag nin mga balo, kaginhawaan nin mga nagmumundo, kadunongan nin mga mangmang, para harubay nin mga profeta, para sadol nin mga apostoles, kamurawayan nin mga martires, karangahan nin mga konfesores, kabinian nin mga virhenes, kaugmahan nin mga kapadean, karigoknan nin mga banal, hariging gapo nin simbahan, sarigan nin mga maluyang buot, bulong nin mga nagihelang, kakanon nin mga nagkakaipo, burabod kan tubig na buhay, karangahan nin mga nagmumundo, kagdaog ki Satanas, katapusan kan kasalan, burabod nin karahayan, parawaras nin biyaya, kahoy na mabinunga, halangkaw na sepres, sinanglitan na trono nin hading makakamhan, kahoy nin buhay asin burabod nin kaliwanagan, ginagalangan asin inoomaw. Sa saimo, ipinapaniwala niya mo ang samong kaipuhan, asin kan bilog na simbahan, tanganing huli sa imo, hinanyugon nin kagurangnan, ang samong pagngayo-ngayo, asin itao sa mo, an hinahagad mi, urog sa gabos, iwaras mo sa mo, an banal asin mabansay na pagkagadan, tanganing an samong kagurangnan, asin para tubos na nagadan huli sa mo, akoon kami sa kamarawayan, kung saan siya nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Amen. Matindugan gabos sa pag-awit kan gosos.
saluib din demonyo. Makita ang anino binatago sa impyerno, binatago sa impyerno. O
kami, kaika, namumutan mi. O kahoy na sa bahay, kahoy na makaumay, kahoy na ikamuraway, at palulunod giranay, ahot pa lugod giranay. Krus na makawimili, krus na sa pumpinta kasi, surugon mong ani kami, kaiga, namumutan mi. Maluhodan gabos. Antifona. Magmuraway kita sa krus, ni Jesucristong kagurangnan, huli ta siyan sa tong kaligtasan, an buhay asin pagkabuhay liwat, sa iya kita nakaligtas. Mamibi kita, Diyos na samong Ama, sa pagkuyog sa imo, an sa imong bugtong na aki, inako ang kagadanan sa krus, huli sa kaligtasan kan katawohan, minimidbid mi an misteryo kan krus sa kinab-an. Magkamit lugod kami kan balaog nin kaligtasan sa langit, huli kay Jesucristo na samong kagurangnan. Amen. Pagdusay sa mahal na krus. O mahal na krus, sa kapasalamatan asin kagalangan, minaluhod kami sa saimong atubang, magpuon sa aldaw na ini asin sagkod paman, ipinapanungod niya mo an samuyang buhay sa maestrong ipinako sa krus. Nag-atang kan sa iyang dugo asin buhay, huli sa mga tawo gabos. Magiging kaming surugoon kan krus, asin saen papatunayan niya mo an katukdoan kan samong maestro. Magiging kaming mga lingkod sa krus, asin dadarahon an waras na biyaya kaiyan sa samo asin sa samong kapwa. Magiging kaming mga katuod kan krus, pagubnagayo kan espiritu, kay tunghuli sa muya, nagadan sa krus. Amen. Sa ngaran ka nama, asin kan aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Iandam na po niya to ang satuyang sadiri sa pagselebrar kan banal na misa. Diyos maray na hapon po sa inyo gabos. Good afternoon, brothers and sisters. Today,